Kue bo kami. Bo a bisa Lázaro ranta riba, el a lanta. Bo a bisa e hóben ei Talita kum, tambe el a lanta, o Dios. O Dios. Bo di ku nan reprende sali, demonionan mester a sali, o Dios. O bo ta e Dios ku ta kibra kaden, o Dios, ora bo papia. Yahweh mente hende ta bini den bo presensia, Señor. Sperando un palabra di bo, den e konfiansa ku bo palabra lo surti efekto, Dios, den e nòmber di Hesus. O Dios, awe meinta bendishona nos ku bo presensia. Segun nos ta alabá bo drenta e plenchinan ku alabansa i djis aki ratu pa no e bor, p'esei kuminsá prepará pa bo tei awe meinta. Bo no kier pèrdè awe meinta e tema poderoso ku Señor tin prepará pa bo. Problema tin solushon, tur problema tin solushon. E problema tin solushon, mi ke pa bo sa. Mi ta ta bendishona sempri den ap i dis den e programa aki. E no a lubida bo. E no a lubida bo. You are not forgotten. Bo no ta lubida, mi ruman. Nos ta alaba bo, Dios. Oh, habri bo kas, bo radio e mainta i laga alabansa ki bo ta toka drenta. Dios. Viene página de Facebook da mi iglesia Hora di Poder. Radio Delta 927. Y tambe plataforma YouTube Hora di Poder. Oh Dios, awe mainta ministra na nos. Mi ta confia awe mainta un biama, Señor, cu bo palabra, cu lo bo papia awe mainta n'e pueblo aki lo haci diferencia, Señor. Oh, tin hende desespera, bo papia speransa den pasado, Dios. Oh, bo bisa hende ban den awanan mas hundu y nan cu e pisca, oh Dios. Tin hende cu ta labando nan netnan, oh Dios, entregando, tirando sebet den ring, oh Dios. Pero awe cu bisa nan ban un biaha mas den awanan mas hundu, oh Dios, papia awe mainta. Oh Dios, tin un den un pos cu no ta mira salida, pero bo ta Dios cu a bisa, bo ta papia, Señor, y bo ta saca hende for di pos. Oh Señor, bo ta Dios di un den warwaru awe meinta. Oh luna kuminsá en sa niun detá, oh Dios. Den warwaru emoshonal, un warwaru, oh Dios, finansiero ekonómiko. Pero bo ta Dios ku a papia for dje warwaru i papia awe meinta un bia mas, Señor. I nos sa ku loke bo papia lo sosodé. P'esei mi ta bo awe meinta pa bo tende Señor papia na bo i ta ministrá na bo. Oh Dios. Speak, Lord. Speak, Lord. Papia, Señor. Y mi ta kla pa tin instrumento de bo man awe meinto, Dios. Mi ta kla, oh Dios, pa usa mi awe meinta. Y e ruman ku ya tei na 3 via 8 0 20, yama awe meinta. Laga Señor papia ministra na bo. Dios bendiciona bo. Nos va identifica brevemente bo estacion awe meinta. Bo sa repara nos a drenta ku alabansa, no ta drenta ku presenta bo stacion. Nos a drenta ku alabansa, ta p'esei ta nos kustumber, nos a drenta ku worship, nos a drenta ku gradisimentu, nos a drenta e plenchi ku alabansa i despues a presenta bo ken nos ta. Pasobra ta asuntu di Dios, no asuntu di hende. Ta asuntu di duna adorashon, krédito, mérito na e Dios berdadero i no asuntu di hende. We praise your name. We bless your name. We lay our crowns. Nos cierra corona bou y nos alabá bo Dios. Everybody singing now. We lay our crowns. Nos tira nos corona abou, Señor. Y nos ta alabá bo Dios. Yes, Lord. Oh Señor, de verdad bo merece un verdadero aleluya, Señor, bo merece. Oh, aleluya. Aleluya, duna e adoracion di mas alto cu bo por duna. I ta bo for di awor pa djis aki rato no e bor, bo ta huntu ku nos den mainta aki adorashon i alabansa. Na final dje siman di kreashon, esun ku a krea tur kos i a papia loke tin bini eksistensia a pausa. Riba di shete dia el a pausa, el a sosegá den tur su trabounan. Obviamente, e mester a sosegá pa sinta kansa. Pero pa ehèmpel pa nos, pa inspirashon pa nos, ku si lo kansa. El a apartá un tempu speshal pa hende sosegá. I el a sosegá i el a bendishoná e lapso di tempu ei. El a bendishon'é, el a santifik'é, el a apart'é pa un propósito. Opviamente pa tur loke ta kreá, rende alabansa i adorashon na esun ku a krea tur kos. Si ta bo tambe awe meinta, abri bo radio, bo kas, i duna alabansa, onor i gloria na e Dios ku meresé. Tur onor i gloria sea na bo Dios den tur siglo di siglo. Amen. Oh, haleluya! Señor, bo ta digno di risibí aleluya di kreashon i kreaturanan, o Dios. Oh, kuantu bia nos a adorá kreatura, kos tan trahá den imágen di bestia i pari ta lubidá bo, Dios, komo Kreador di shelu i tera laman fontena di awa. Pero awe Dios ta bini na bo i djis, mi ta invitá henter e pueblo, tur hende, join nos awe meinta. Nos tene kuenta ku tur distansiamentu sosial, join nos pa nuebe ora ki ratu. Ora for dje sende di ap for e meintu, multitut di hende kanta alabansa. Sí, nos no ta pasa sifranan aprobá pa gobièrnu. Nos ta bini huntu pa alabá e Dios ku meresé, Dios ku ta digno. Oh, haleluya! Dios awe mes ta bo henter aleluya, Señor, bo meresé, bo ta digno. Aleluya. Amen. Aleluya. Aleluya, Señor. Bo ta digno. I awe ke papia na bo. Awe ke bisa bo, mi no lubida riba bo. Bo ke ta wardando ke bisa bo awe, I'm not, you're not forgotten. You're not forgotten. Bo no ta lubida. Kuminsá bai bo página di Facebook tambe bai Mainta Iglesia Ora di Poder ya ta on. Nos ta on ya. Aleluya. Kora share e página bai Mainta. Like e página aki, gusta e página aki. Asina nos bai live asina bo tambe bo tambe wòrdu informá ku nos ta live. Ku Dios bendishoná bo awe meinta. Aleluya. Duna aleluya. E alabansa di mas haltu, Señor, bo so meresé. Sí, Señor, ta bo a krea tur kos. Di e manera temerosamente, maraviyosamente bo a krea nos, ta si nos, Señor, para ke ti kontemplá i puntra ki klase di Dios nos ta sirbi. E manera temeroso bo a krea nos, ora nos mes analisá ku nos a hinká den otro Dios. Nos kapasidat di pensa, razoná, analisá, stima, komprondé, o Dios! Bo imágen i semehansa ta tremendo, Dios! Bo ta bendishoná, o Dios! Bo meresé alabansa di mas haltu, mi mente, dun'El! Dun'El alabansa di mas haltu, pasobra di bèrdat e meresé. Aleluya! Aleluya! Oh, haleluya! Dios bendicion. No bin aden ruman. Invita bo mente, share e pagina. Atraves di basilachel punto com tambe bo invita bo sabi e grandi ei ku ta kisas e no ta asina versa riba medionan social. Invit'é, dal un call, bis'é scucha 92.7. Dios bendiciona bo mente su modo expande Dios su reino. Amen. I riba mainta aki di djasabra, awe dia kuater di sèptèmber, aña binti binti un, den e nòmber maravioso, den e nòmber poderoso, den e nòmber di Jehová, e Kreador di shelu i tera, laman fonteinnan di awa, den nòmber di Jesucristo, nos Señor Redentor, den e nòmber di Spiritu Santu e Konsolador, mi ta saludá bo e meinta. Despues nos ta yama Spiritu di Dios bon bini, pasobra meimei di nos mi ta bo tambe e meinta felis meinta. I bon bini awe meinta. I un dushi sintonia si bo ta skuchando e meinta. Bo ta den sintonia ku emisora edukativo i posibel Delta FM. Ta siguiendo página di Iglesia Ora di Poder, página di Facebook Delta 92.7 FM òf YouTube Ora di Poder. Felis meinta, awe dia kuater di sèptèmber aña binti binti un. Ku Dios bendishoná bo riba meinta bendishoná ta mi orashon. Ku e Dios di rekompensa santa busk'é rekompensá bo tambe awe meinta. Ta mi orashon ku e presensia di Dios ta kambia atmósfera, kambia atmósfera den bo kas, den bo sirkunstansianan awe meinta. Ta mi orashon ku abo bo ta tris bo haña konsuelo ku e Palabra di Dios ta duna. Ku abo kibrá por haña konsuelo i bo por por hasi kompleto awe. Ta mi orashon ku abo ta bashí por wòrdu yená awe ku goso, ku pas, ku viktoria. Ta mi orashon ku abo ku ta den ku bo terminá e programa ku bisa mi ta fuerte den e nòmber di Hesus. Bo ta mi orashon bo matrimonio, Señor ku ta intervení kambia awe den biña por kambia loke bira monótono, loke bira laf, bashí, problemátiko. I kambia di relashon ku ta rebosá ku e biña kambia bo awe den biña. Duna bo relashon bida nobo den nòmber di Hesus. Pa awe banda soledat awe mei mi orashon ta ku na final bo por sa ku bo no ta bo so. Tin un ku ke bisa ku bo ta speshal pa mi i ami ta ku bo tur dia te na fin di mundu. Abo kumpliendo aña awe mei hinter Dios bendisha bo ku bida i salud. O ekspandé bo teritorio den e nòmber di Hesus. Abo triste deskonsolá, mi orashon ta ku e Dios ta konsolá, su presensia ta su konsuelo, trese pas i goso abo meinta. O pa abo meinta tumbá abou, heridá pa flecha dje enemigu, mi orashon ta ku e meinta e Dios ku ta lanta hende. Esun ta restaurá, esun na forsa renobá, esun na viktoria, esun bisa e biaha ki para ketu laga ami bringa pa bo, bringa pa bo, lanta bo para, i hasi bo fuerte, hasi bo mas ku vensedor den nòmber di Hesus. Felismente pa bo tambe, mi meinta. Pablo ta nota mi meinta preokupá, hanshá, bou di strès. Mi orashon ta ku e Dios ku ta kalma sirkunstansha, e Dios di pas, Esun ku bisa bo no preokupá pa nada, ma den tur kos ku gradisimentu, laga bo petishon ta konosí. P'esei mi menta, nos biliña tambe pa bo, e ta bri kaba, tres bia ocho segun 20, pa bo petishon ta konosí den e presensia di Señor. Dios bendishoná bo. Mi ta posibí lo Aisha disiendo, e mende konosí dje programa aki invitando bo pa bo kompartí e página i kompartí speransa, mi menta, kompartí evangelio, bon notisia ku nos tin pa bo den e programa aki. Djis aki ratu. For di nuebe or tur esnan ku ta baila nos tin na so nuebe or nos tin di drenta e plenchi ku alabansa. Nos por drenta lat, pasobra nos por duna Dios. Bo por duna Dios estudio, e palabra, e mensahe ta pa nos, pero kaminda nos ta duna Señor e alabansa i worship. Dios bendiciona bo tur awe-meinta. Pa abo enfermo di berdad ke man sanador di Señor bo ta riba bo. Pa abo kisas ku humanamente sin speransa mas pa bo sirkunstansia. Pero ku Dios obviamente, e Dios di milager, esun ku tin ultimo palabra obviamente, e mester por ministrá na bo, kalma bo doló. E amo ke ta roba tur kos, sigurá bo mes, bo tin e don di bida eterna. Pasobra si morto mester bin mes, esei no ta ultimo palabra. E ultimo palabra ta resurekshon, e ta bin despues di morto. Morto ta ultimo palabra pa abo ta keda den Cristo. Si ningun ku ta biba no bandoná e mundu, no no bika na riba sin e seguro ei, pasobra e palabra ei ta bin despues di morto i resurekshon. Den un bida, oh Dios bendishoná boso tur awe mainta. Felis mainta Kòrsou, felis mainta Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Saba, Station, rònt parti di mundu, tur siguidor di Facebook for di tur kaminda Hulanda, nos multitud di siguidornan felis mainta. Felis djasabra boso tur, felis mainta. Sea bon bini Señor. Sea bon bini, sea bon bini meimei di nos, Señor. Oh, Spiritu Santu di Dios, bin move, Señor, bin toca, Señor. Oh, awe mainta, Dios, awe mainta, tin un enfermo cu mester di un toke di bo, Señor. Tin un desconsolá cu ke consuelo cu ta bin di bo, Dios. Oh, tin un cu mester di un revelacion di bo, mester di un contesta di bo, mester di inspiracion cu ta bin di bo awe mainta, Señor. Bo ta tur cos. Oh, tin un dia bo mester di fortalesa obviamente, oh Dios. Tin un luchando den un tormenta emocional. Tin un luchando cu pica, obviamente, e ta hogando, oh Dios. Tin un luchando cu debilidad, flakesa, vicionan, oh Dios. Rek bo man y ki bisa bo, Señor, salba mi, pasobra mi mes no por. Oh Dios, obviamente, abo ta scucha e bos ey. Señor, salba mi. Rek man, obviamente, Dios, salba un Den e den e laman bruto i fo Señor, den e tormenta aki, o Dios, salb'é. O Dios, awe meinta, bo ta e Dios di libertat, tin hende mará na kadena, tin hende mará na rabia, na odio, Dios, tin hende mará na amargura, o Dios, tin un ku ta deprimí awe meinta, o Dios. Den e nòmber di Hesus, Señor, lòs e bo presensia ta aki, Señor. Nos ta manda den su direkshon obviamente poder, Señor. Bo a bisa nos ku nos ta risibí poder atraves di bo palabra, obviamente, Dios. Nos ta papia virtud, nos ta papia viktoria. Nos ta papia katenanan kibrá den e nòmber di Hesus. O Spiritu di Dios, move awe meinta. O ruman, awe meinta e ta sosodiendo. Kere Dios, kere Dios awe meinta. Dios, e ta revelando su mes. O Dios, bo presensia ta tur kos i e ta akinan awe meinta, Señor. Nos ta sintié, nos sa ke t'ei. Bo tambe bini aden. Lo bo sintié sigur. Tune in 92.7 FM of Iglesia Ora di Poder na Facebook i lo bo sinti e diferensha, ruman. Lo bo sinti ku Señor su presensia ta aki. O Señor, kambia sirkunstansianan, o Dios. Tin un ta yora, laga e por stòp di yora obviamente, Señor. O, tin un landando, hogando, tira un salbabida p'e, o Dios. O, tin un karné pèrdí, o Señor, bin p'e obviamente, o Dios. O, tin un si no ta mira mas, ku ta den depreshon, o Dios, sak'é for dje pos ei, Señor. O, tin un ku awe mes sinti un bashí, tin tur loke mundu i por duna, Señor. Pero manera Zakeo sinti un bashí, o Dios, e ta sinti un soledat, o Dios. Nada ta yena, ni plaka, ni sèn, ni fortuna, o Dios, laga e sa ku e bashí di imágen di bo, Dios, yen'é awe mes ku bo mes. Duna e awa ei ku nunka mas e ta haña set, o Dios, pasobra tur otro awa ta bolbe haña set, o Señor. O bo presensia lo mei indiki, o Dios. E ta dushi, e ta agradabel. Kambia atmósfera, o Dios. Bo presen. Esaki ta e antesala preparando bo pa djis e Palabra di Dios. Esaki ta dis brevemente nos ta inspirá bo, invitá bo pa keda sintonisá nos. Pa ora e palabra ku minda prinsipal presentá bo e meinta, e problema tin solushon. I e solushon tin un problema. Bo ke perdé bo e meinta. Señor, nos ke mira bo gloria di bèrdat. Laga e baro Dios. Laga e baro bo pueblo, Señor. Laga e baro e pais, o Dios. Awe meinta e palabra den e parti medishonal aki, Señor, papia na nos awe meinta. Segun nos pone piensa aki, seguramente si nos sinti bo presencia, Señor. Mi ke bo papia mente bia nos, Dios. Nos ke mira bo gloria, nos ke mira bo, Dios, awe mente, si, Señor. Oh, bisienda awe mente, Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Papia. Oh, yes, Lord. Gemeente, nos meditashon. Meditashon gemeente for di e buki di Isaías 49, versículo 13 en delante. Awe Señor ke invitá bo e palabranan aki. Mi ke invitá bo e palabranan aki. Mi ke bo kere nan. Pa bo por bib'é realmente. For dje palabra ku no ta faya. E ta bisa asina ki grita di goso shelunan i regosihá bo tera. Mi ke invitá bo realmente pa bo grita di goso i regosihá. Señor no tin plaser den sufrimentu ni dolor. Semper Camila mira dolor y sufrimiento, el a la cerca. Camila mira derota, el a la cerca. Ora e mi pica y morto, e di, Adam, unda bo ta? Ora e mira hende bergonsa, hende herida, ora e mira hende perdi, el a mira hende cu no ta mira salida, e di, Unda bo ta? Y awe mi a puntra bo, unda bo tambe ta? Kisas herida, abandona, lubida, preocupa, Awe mi puntra bo unda bo ta? Di grita o shelunan, pasobra Señor a konsolá su pueblo. Awe Señor kier konsolá bo, E kier bendishoná bo, E ke papia viktoria den bo bida, E kier kambia bo sirkunstansianan. E bisa bo obviamente, Señor ya a konsolá bo, Señor ya a kontestá bo. Señor di mi plan pa bo ta bon. E di mi mi soño ku mi tin pa bo pa na bo progreso, pa na bo futuro. No calamidad, mi plan pa bo ta bon. Oh, bo ta pasa den un tempu dificil, pero sabi lo bo no keda semper den falai aki, bo tin subi seru bek. Bo ta tumba ei bou, pero bo no ta keda bou, pasobra bo a yega. E ki bisa bo obviamente, ken por cambia mi plan? Ora mi rek mi man pa bendiciona bo, ken por hala mi man atras? Oh, awe mainta, mi ke papia na bo, mi ke bisa bo esaki, Señor a klapa kon i den kompashon di su afligínan. Awe ke bisa ku mi ta Dios di kompashon. Kompashon ke men e por sinti bo sintimentunan, e por para den bo sapatunan, e por mira e problema for di bo perspektiva, e por komprondé loke bo ta sinti awe meinta. Mas ku esei, e por wòrdu toká ku e sintimentu di bo enfermedat, bo hansha, bo tristesa, bo doló, bo preokupashon. Tur e ta komprondé, bo desesperashon e ta komprondé, bo frustrashon e ta komprondé, bo rabia e ta komprondé, e ta komprondé bo awe meinta. Oh Dios, danki bo ta komprondé nos, oh Dios, mi ta alabá bo, mi ta Dios ku ta komprondé nos. Danki bo ta Dios, oh Dios, ku ta komprondé nos. Nos sa ku ta komprondé nos, oh Dios. El tin kompashon di su afligínan. Pero si Jon ta bisa, Yahweh medio ku mi no ta sintiendo e mesun kos. Señor a bandoná mi. I Señor a bida mi. Mi ke papia na hende ku ami ta sinti komo si fuera Señor a bandoná bo, komo si fuera el a lubidá riba bo. Oh, mi sa ku tin hopi dia ta pidi i ainda bo no a mira kontesta. Bo a bini pidi Dios habri un porta, bo a bira mas porta sera. Bo a pidi Dios salud i dòkter bisa bo no por hasi nada mas. Bo a pinta pidi trabou den spektativa di ña un kontesta si, tur kontesta tabata no i bo ta puntra, Señor, bo lubidá riba mi? Bo a binta lucha kontra bientu, kontra tormenta, kontra mi sa kontra ki bo binta lucha. Pero ora bo a pensa ku bo a triunfá, bo a bolbe kai, e bientunan a bashá bo, bo ora a dal kontra bo barku, yena awa den dje bèk atrobe. Bo ta puntra, Señor, ki dia? Alma muhénan ta sinti komo si fuera Dios a lubidá nan. Señor a bandoná nan. Bueno, ku obviamente kisas bo a kai asina tantu den bo ke ni resa mas. Bo ta ku ki kara mi ta bin na Señor? Ku ki kara mi ta bin? A mi manera bo ta, mi ke evitá bo menta. O Dios, mi ta papia na hendenan ku a bisa Señor a lubidá mi. O mi a bin ta pidi Dios asina tantu, asina tantu, Señor, salba e yu ei di mi. Dia e yu ei di mi, bo ta e notisia ku su situashon era pió. Oh, ke yu a rebeliá kompletamente kontra tur prinsipio ku bo inkulká den dje. I bo ta konsiderá di kon bo a lubidá mi. Bo a bisa mi lant'é mucha riba e kamindo, Señor. Mi a lant'é, mi invertí den dje, i mira unda e ta awe. Bo ta konta si yu a lubidá su promesa. Awe e no ta lubidá bo. By the way, di loke bo a primintí bo, mi a hura na mi mes ku mi ta kumplié den bo bida. Awe ke bisa bo no ta lubidá. Oti un momento esnan ku ta stim'é, e kas kaminda el a sinta kome, tabata sintié kómodo. O tabata tin e ruman hòmber Lázaro a bira malu pa muri. Nan a manda yama Hesus, i e dia ei tambe a parse ku el a tarda lubidá òf bandoná nan. A dura kuater dia i ora el a bin, ya Lázaro a muri. Ora pas ku Dios a lubidá, Dios a bandoná bo, e no ta tende. Oh, mi ke bisa bo atenshon, ora pas ku Dios no ta tende. Bo sa dikon bo a prepará abo den e proseso ei pa risibí kosnan mas grandi ku bo por a pidi òf pensa. Oh, awe ke bisa bo, no deskurashá. Oh, Jairo di, Señor, bin kas, pone man riba mi yu, l'e sana. Na kaminda, e yu a muri. Mi ke bo komprendé ke a pasa einan. E yu a muri. Kiko ta hasi ora aparentemente Señor lubidá bo? Pero awe mi ke konsolá bo, mi ke animá bo, mi ke konfortá bo ku e palabra di promesa aki di esun ku ta fiel ku no por faya. Mi ta bisa aki, un muhé por lubidá e yu ku e ta karga ku el a kria na pechu? Un e mamanan por testifiká ta difísil lubidá un yu. Oh, difícil lubida un yu ku bo a kria. E yu por hasi kosnan robes. E yu por ta leu. Oh, ku tin ku hasi un sexto sentido ku ta hasi bo sa ku e yu ei t'ei. E di un por lubida e yu ku ta kria na pechu i no tene kompashon di e yu di su mondongo. E debe sa kinan algun dia no por lubida. Den hopi kaso no ta lubida. Ma ten Señor aki, ma ami si lo no lubida bo. Abo ku a forma bo bisa bo bo ta di mi. Speshalmente esnan ku un dia bisa Señor a ta mi aki, di mi bo ta. I bo a entreg'é bo bida, e direkshon di bo bida. Bo no ta biba mas, bo a wòrdu krusifiká kuné, bo a wòrdu derá kuné den awanan boutismal, bo a laga un kriatura nobo. I bo ta di Dios, loke a nanse ta di Dios. Esnan ku ta di dje, el a bisa, Ora lo mi a bisa bo, bo ta di mi. Ora ku a dor dje awanan turbulento, lo mi ta ku bo, te su promesa, i bo ta di mi. I ora bo ta di mi, mi tin bo tene, mi tin bo lomba, I got, I got your back, mi tin bo tene. E awa aki mi ke bisa bo lo lastra bo bai kuné. E kandela aki lo no kima bo, pasobra esun ku ta ku bo ta poderoso, e ta todopoderoso. E di, Mi no lubida riba bo. Lo bo pasa dor di awanan, pero mi ta ku bo. Awe mi invitá bo selebrá su presensia. Salba e echo ta huntu ku bo awe mainta. Den e kandela aki e ta huntu ku bo. Nan por hasi fòrnu shete bia mas kayente, pero lo tin un di kuater huntu ku bo. Lo tin un mas huntu ku bo. E Yu di hende lo ta ku bo, Señor ta ku bo. Di mi a grabá bo den mi plan di man. Bo ta asina importante pa mi ku mi a grabá bo den mi plan di man. Tabatin dos M mester muri, pero mi a paga e preis. Mi a paga e preis, mi a grabá bo. Mi a bai asina leu, mi ta stima bo asina tantu ku mi a entregá mi bida mes pa bo tin salbashon, bida eterna. Bo di inmenso balor pa mi. Bo wòrdu kumprá ku un preis presioso. Bo ta stimá, bo ta adorá, bo ta speshal p'e awe mei. P'es awe mei mi ke invitá bo. Bisa, Señor, simplemente kòrda riba mi. Bisa awe mei, Señor, kòrda riba mi. Kòrda riba mi. E no lubidá bo, pero just remind, Señor, mi sa ku bo a primintí mi. Si awe mei bo sirkunstansha ta eksigí, Señor, kòrda riba mi. Tin hende mal awe mei bisa, Señor, kòrda bo promesa asina mi, o Dios. Bo sa dikon? Ora bo pidi e palabra, e ta kòrda abo di Dios su promesa. Bo ta bisa, Señor, kòrda riba mi, pero mas bien bo ta pensa na bo mes, Señor, pasobra Dios ta fiel. Su timing ta perfekto, eksakto. Awe mei mi ke invitá bo tambe, e number tres bia ocho sero un binti. Bisa Señor, simplemente bo circunstancia, Señor, corda riba mi. Y mi ta confia Dios awe. Kisa bo circunstancia tambe ta penoso. Bo ta mira ladron riba e cruz y bo momento ta yegando. Mi sa pakico. Pero bisa Señor, Señor, corda riba mi. Y mi ke bisa bo, awe ke draai bisa bo. Mi a corda riba bo. Lo bo ta cu mi den paraiso. Ti bisa bo awe lo mi ta cu bo. Awe tin un hende cu bo circunstancia ta exigi pa bo corda Señor. Pero mas cu corda Señor, corda bo mes riba Dios su promesa. Awe mi a pone numero di oracion. Ningun persona lo a diga pasa bo forbij sin haci yamada importante aki den bo bida. Di tur yamada cu lo bo haci awe, esun di mas importante den bo bida, mi ta convenci esaki. Tres bia ocho ser un 20. Abo ka sinti bo bandoná, so, solitario. E problemanan ta hopi, bo ta puntrando Dios i bo no ta mira salida. Awe ke bisa bo i ke kòrda bo ku e ta ku bo. Pero dal un gritu bisa, Señor, kòrda riba mi. Pedro di, Señor, mi ta hundiendo. Dal bo gritu awe meinta. E numero ta tres bia ocho sero un 20. Awe mi ke tuma dis dos yamada live den studio, bèrdat? Mi ke bisa hende, mi ke afirmá na bo ku Señor no lubidá bo. Abo ku el a kumpra, ruman, bon dia, felis meinta. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Felis dia, Bon dia, bon mi. dia, felis dia sabra. Mi kier a Danki, mi pidi ruman. Señor kuadra riba mi, mi ruman. Oh, Kuadra awe riba ke mi bisa bo, famia, kuadra Señor. riba mi ruman, mi yu, Oh, mi partner, Dios. mi Oh, sí, hogar, mi Señor. trabou, mi financia. Mi ke pidi Señor kuadra riba mi. Mi tin fe ke ta kuadra Oh, riba mi. sí, Señor. Hasi Awe un orashon meinta, pa mi. Señor, mi ta único ruman aki, oh Dios. Bo a primintié ku nunka lo bo bandoné. Bo a primintié ku lo bo lubidé, oh Dios. I awe meinta, e ke bisa bo, Señor, E ta claim e promesa asina dje ku lo bo ta huntu kuné. O mi Dios, awe meinta bendishoné. Laga e por sa awe mes ku bo ta e Dios ku ta kòrda riba hende, o Dios. Mi ke invitá bo awe meinta smak i sa ku Dios ta bon. O, dal un grito awe meinta, e numero ta tres bia ocho ser un 20. Mi ke e dama ke awe meinta lo hasi orashon ku bo. Mi ta sigur ku lo e claim Dios su promesa riba bo bida awe. I ta mi orashon ku abo ku yega na e momento ku esaki ta Dios su tempu, ta mi orashon ku esaki ta Dios su tempu, pasobra ora es tempu stipulá yega lo mi kòrda riba bo. Ora e tempu apuntá yega lo mi trese bo bèk, lo mi lanta bo. Awe mainta number ta tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti. Tata awe mainta mi sa ku bo ta Dios fiel. Danki pa e promesanan fiel. Ruman abo ku tin di reuni ku nos kuminsá sali pa djis no me bora ki ratu e alabansa kuminsá nos a switch djaki kontinua e alabansa na ora di poder nos a drenta e plenchi ku alabansa pa despues e palabra weme ainda sumamente poderoso. Pa tur problema tin un solushon i tur solushon tin un problema. Dios bendishona bo ta sumamente bendishoná. You don't want to miss it today. Oh, mi ta alabá bo, Dios, pa bo presensia, bo promesanan fiel, oh Dios. Tres bia ocho sero un binti, awe mete number ta sigui yama, bo tin ter un ora mas pa yama, awe meinta. Bo por yama di nuebe or te dies or. Si bo a okupá, bolbe yama, mi ruman ta pa keda. E di mi ta pa keda spesialmente pa mi. Pa mi keda akinan, pa mi keda yama, pa mi sigui skucha e pueblo, pa e fortifiká bo. O, tur hende mester di un palabra awe. Tur hende ku Dios mester kòrda bo ku e no lubidá riba bo. O, awe mi tur hende mester keda kòrda ku bo no ta bandoná. E ruman ke rekòrdá bo, afirmá na bo, inkulká speransa renobá den bo. Bo no ta bandoná. Ruman, bon dia. Pastor, bon dia. Bon dia, mi ruman. Tur ku ta skucha, bon dia. E mensahe tabata great atrobe i um, e motibu di kon mi yama pasobra mi por keda sin gradisí mi Dios Tata Todopoderoso pa tur e protekshon i sabiduria Oh, sí, Señor. i e kapasidat pa mi por traha gana mi pan honradamente. I awor aki e parti diabóliko abiertamente nan ta mustra bo mi ta ku bo. Anto bo ta bisa, E e, pero ya, Jesucristo ta mesun kos el a pasa, es desir, ku un kos masha normal. I mi ta gradisí Dios pa tur yudansa i protekshon, i sabiduria i adelanto. Danki, Ku Dios bendishoná bo, amén. Di ki bisa bo, mi no a bandoná bo, ruman. Oh, bueno, amén, ta tin dia ta yorando, bo ta Señor, unda bo ta? Ki bisa bo, mi t'ei. Mi ta den e awanan huntu ku bo. Ki bisa bo, Señor, mi den un kandela, unda bo ta? Ki bisa bo, mi ta huntu ku bo. Esnan ku ta pa bo ta mas ku esnan ku ta kontra bo. Tin batayon di angelnan invisibel. E poder di Spiritu Santu ta riba bo. Bo ta mas ku vensedor den tur e kosnan aki ki bisa bo menta. Awe mi ke rekordá bo den tur e kos, apòstol Pablo ta bisa, ki lo separa nos dje amor di Dios? Persekushon, hamber, spada, sunú, hende ku ta presente den tur e kosnan aki. Nos ta mas ku vensedor. Awe mi ke sa bo ruman, bo ta mas ku vensedor. Bo ta mas ku vensedor. You're more than conqueror. Dios bendiciona bo. Pero awe mei tur esnan ka lubida. Tur esnan ku ta sinti nan lubida, abandona, so awe meinta. Mi ke bo di fabe number tres bia ocho sero bisa. Nos ta bai serando e parti aki. I hasiendo e paso pa e servicio bibu bibu awe meinta. Ku ta bai sigui atraves di pagina di Facebook. I atraves di 92.7 awe meinta. Manera nos sigui bai bo ta sigui komparti, sigui share awe meinta. I follow nos, like e pagina di tal forma a bira un follower ku kada bia ku nos bai on air lo bo haña e aviso ku nos ta on ku temanan ku lo bendiciona ku palabra di Dios ku ta asina bon. Dios bendiciona su pueblo awe meinta. Bendiciona bo awe meinta. O Tata awe meinta. Concluyendo e parti aki Señor mi ta gradisi bo Señor. Ku bo ta e Dios ku no ta lubidá esnan ku bo a deklará di bo speshalmente, esnan ku un dia abri nan kurason a risibí bo, esnan ku a kumprá ku bo sanger, Señor, i bo a deklará bisa, Esaki awor ta mi yu stimá, den ken mi tin gran goso. Esnan ku a sali for dje awa ei, Señor, rinsa kara na laira, i bo a deklará, i shelu a habri, I bo a deklará nan bo yu, o Dios. Bo a bisa nan lo bo ta ku nan tur dia te na e fin di mundu. Pero awe tin un pasando den awanan turbulento, Señor. Tin un den un kandela awe meinto, Dios. I el a kuminsá duda ku bo ta huntu kuné. El a lubidá, kai den desesperashon, tristesa, frustrashon. O tin un ku ta sinti un bashí tambe awe meinto, Dios. I ta puntrando, Señor, unda bo ta? Pero mi sa e grito ei, Señor, salba mi. Señor, kòrda riba mi. Malbado, malbado mes a grita un dia, kòrda riba mi. Pero pasobra mi a wòrdu mirá den profesia, Señor a mira i di, Mi ta bisa bo, lo bo ta ku mi awe den Paraíso. Lo bo ta ku mi den Paraíso. Awe ki bisa bo, lo mi ta ku bo. Awe yama riba dje. Bo tin experiencia, bo ta por kòrda e dia aki, e kuater di sèptèmber aki. Wanneer e salmista ta bisa, Ora mi a yama, mi ta stima Señor, pasobra e ta tende mi sklamashon. Señor a bisa e pueblo di e pueblo di Israel, mi a tende boso sklamashon. Mi ta konsiente, mi sa. Ta por si ta ok pa sigui sklama, mi a tende bo sklamashon. Yahweh mente no duda pa sigui yama, pero sabi ku djis, djis, e akshon di su banda tin kuminsá. E ta bin intervení. E di, Mi no lubidá bo. Bo ta grabá den mi plan ti man. Mi ta, bo ta grabá den mi plan ti man. E burakunan den mi man ta hasi mi kòrda tur ora ku mi a drama mi sanger pa pa salbá bo. Ku Dios bendishoná bo. Ku Dios warda bo. Ku e bèrdat awe por rekonfirmá, rekonfirmá ku e no a bandoná bo. Di e plan ku mi tin pa bo no ta plan di destrukshon. P'esei no desesperá, so mi plan pa bo ta pa pas, pa viktoria, pa kosnan bon, den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo den meinta aki. Ku e pas di Dios por ta ku bo. Ku e bendishon di Dios por ta ku bo. Segun nos ta pasa over na página Iglesia Ora di Poder awe meinta, bo ta sigui yama e number tres bia ocho sero un binti. O Dios ta alabá bo awe meinta. Awe nos lo tin dis un servicio djis ki rato pa nuebe or y despues manera siman pasa nos a caba mitad di djes un cuarto pa djes un pa djes unor bo ta bay haña e di dos servicio ta virtual. Bo por sigui nos atraves di 92.7 FM ke gran tema e triunfo di liderazgo presenta pa Pastor Dr. Sheldon Francisca. Esei ta djes unor despues ku nos kaba ke transmishon live for di app. Bo ta sigui nos tambe for di di dos servisio awe lo ta virtual. Lo por skucha nos via radio tambe i atraves di e plataforma Iglesia Ora di Poder. E tema e triunfo di liderazgo. Oh Dios bendiciona bo si bo ta keda claba awe, bo ta expande Dios su reino. Cu e paz y bendicion di Dios por ta cuba awe meinta. E no sigui ama awe meinta, bo tin henter un ora, un ora y media ta sigui ama awe meinta. Tur cu a sinti nan cu bo ta hundiendo. Tur cu ta sinti bo ta na punto di tira serbeta den rimi y bisa no mas. Tur cu bisa mi no ke bringa mas. Ba cansa bo ke stop di core, ba cay, tur cu mester sinti cu mester sinti bisa bo lanta, cu mester tende sigui core mi ta cu bo. Ora mi ta invita bo bai e mensahe na e bek ta laga nan sigui bendiciona bo. Bai bek, tin ora gewoon bai bek ku e pagina Iglesia Ora di Poder, wak e temanan, scucha algun mensahe, si bo ta descurasha si no sigui core scuch'e ta bai anima bo sigur. Bai bek, click na video, bai bek na mensahe ei sigui core. Abo kisas ku bo a cansa, bo no pudi entrega, sigui core. Bo solucion, bo milagro na caminda, Señor ta na caminda. Por ta riba di kuater dia e morto por ta hole kaba. Ma e ta na kaminda, e ta na kaminda. Ward'é djis e ta yega. Ku Dios bendishoná bo. Dios bendishoná su palabra obviamente. Nos ta alabá bo, Dios. Jesus keep me near the cross. Señor tene nos cerca. Jesus keep me near the cross. Señor tene nos serka na e krus ei. Bo demostrá nos nos balor. Ora bo a entregá bo bida. O Dios, Jesucristo a muri na e krus pa pordona nos pikánan. Pasa ki balor nos tin. Ta bisa may the Lord keep me. Jesus keep me near that cross where you died for my sins and bought my liberty. We want to thank you, Lord, for your blessings today. We want to thank you for your word. We want to thank you for salvation in Jesus Christ, our Lord and Savior. Lord, as we close this part of the program, bless your people now, Lord. May they remember that you are the God that will not forget us. You are not forgotten, my sister, my brother. You are not forgotten. You are sealed in his hands. Anytime you see those cars, you remind, he's reminded that you are his property. God bless you today and God bless you forevermore. Yega na final di awe mainta. Pa djis, bo bai parti dos awe mainta. For di sena di APFO, nuebe ora nos a kuminsá di alabansa e momentonan aki. Nos ta switch pa e banda pa djis, djis, bo drenta alabansa. Ku Dios bendicion i Dios warda bo. Ku Dios guia bo. Ku Dios yena bo ku fortalesa ku bendicion den e nomber di Jesus. Amen. Mi kier djba bo bemei tur persona ku a bisa Señor korda riba mi. Bo sirkunstansha di atenshon, bo situashon finansiero di atenshon, ta di preokupashon. Bo situashon emoshonal ta di preokupashon. Bo salú ta di preokupashon. Bo salú spiritual ta di preokupashon. Bo relashon ku Dios ta preokupante. Oh, mi sa ken bo ta awe mei di un situashon preokupante. Mi ke invitá bo awe. Yama esun ku bisa, Mi no lubidá bo. Mi ta bin aden speshalmente ora bo den e awanan profundo, ora bo den e awa turbulento, e riu ku el a strau bai kuné, ta mi ora. Ta mi ora. Den momentonan ei, Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo, ke pas di Dios keda ku bo. Un bia mas e number tres bia ocho sero un bini sigui yama bo e meinta. Segun nos ta pasa pa alabansa for di sala di APFO. Mi ta braba ruman laga nos tene tempo pa nos duna Dios e alabansa ke merece. God bless and God keep you.